Parlamentu Nasionál apresia esforsu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha negosiasaun fronteira Timor-Leste ho Indonézia. Liuhusi reuniaun plenária segunda ne'e, deputadu sira liuliu husi bankada CNRT no KHUNTO hato'o apresiasaun ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba esforsu ne'ebé hala'o ona iha negosiasaun dala tolu kona-ba delimitasaun fronteira marítima no terrestre entre Timor-Leste ho Indonézia iha Singapura durante loron tolu. Reprezentante bankada rua ne'e hateten, progresu iha etapa tolu ne'e importante no espera rezultadu di'ak bele kontinua iha ronda sira tuirmai, tanba ne'e CNRT no KHUNTO hato'o apresiasaun boot ba lideransa Primeiru-Ministru ne'ebé konsidera iha esforsu tomak atu hala'o negosiasaun ne'e. Espera katak susesu iha etapa datoluk ne'e bele kontinua ba etapa dahaat ne'ebé sei realiza iha Bali, Indonézia, iha fulan Agostu tinan ida-ne'e. Ita reza nafatin atu Na'i Maromak rai lulik Timor nian, atu fó forsa nafatin, fó saúde di'ak nafatin ba ita-nia maun boot Xanana, ne'ebé la baruk, la hakiduk pasu ida de'it hodi luta ba ita-nia soberania Timor-Leste. Tanba ida-ne'e bankada KHUNTO hakarak agradese ba Exelénsia Primeiru-Ministru Xanana ninia lideransa ne'ebé haree ba oin. Susesu sorin-motu hirak ne'e nu'udar evidénsia klaru ba imi-nia kompromisu atu harii futuru amizade ne'ebé metin entre Timor-Leste ho Indonézia, nakfilak pasadu sai fundasaun ba kolaborasaun. Apresiasaun aas liu ba avó Nana, ba nia dedikasaun inkansavel hodi mantein pás no estabilidade rejionál liuhusi diplomasia matenek. Aleinde ne'e mós, Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár Adérito Hugo subliña, servisu diplomátiku ne'e importante atu garante interese nasionál no hakotu disputa fronteira entre nasaun rua. Ita hein katak negosiasaun ne'e kontinua iha progresu para ita rezolve tiha ita-nia fronteira marítima ho Indonézia, ao mesmo tempo fronteira terrestre ho Indonézia, ne'ebé ke iha segmentu rua, ne'ebé ke ema bolu segmentu não resolvido. Kuandu segmentu não resolvido ne'e hotu ona, signifika katak ita bele halo ona jestaun ba ita-nia fronteira terrestre tomak, ne'ebé ke durante ne'e sei falta segmentu rua não resolvido, iha liuliu iha territóriu RAEOA ninian. Negosiasaun delimitasaun fronteira marítima entre Timor-Leste ho Indonézia iha ronda datoluk iha loron 27 to'o loron 29 fulan Abríl iha Singapura hetan progresu maka'as no konsidera hanesan susesu boot. Parte rua konsege entendimentu tuir lei direitu internasionál tasi nian. Tanba ne'e parte rua Timor-Leste ho Indonézia mós konkorda atu realiza ronda dahaat iha fulan Agostu tinan 2026 iha Bali, foka mós ba asuntu iha Oekusi. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.